Hi, mga be, for today's video, kay naghimo man ni Mama hin ice scramble because mainit kaayo. Usa la ngay-an ito ngada nga flavor an gingawi kay waray stock nga iba nga flavor an tindahan. Then nakikita man niyo ngada nga kutsilyo it amon gawi kay an amon ice crusher naguba adtong paghalo-halo ni Madam. O, di ba? Naka-DIY kami. Anyway, damo na ngay-an ito ngada an amon na-crush nga ice. Then gintimplahan na ito ni Madam. Kon nangungutana kamo kon hin-o ito nga Madam, it's my mother. Amo it tawag ko ha iya, mga be. Pamatian niyo it karasa, mga be. Ito nga guti nga palanggana, mga be, malimpyo it hiya, ha. Ito ngay-an, mga be, diri ito hiya asiti. It's vanilla. Gin-shake ko na ngani liwat ito ngada kay nabutangan na iton vanilla, waray ko la ma-video, eh. Baga na it mixer na akon kamot hin kalaksi. Kahuman namon ito ngada kay nakalimtan ngay-an namon pagpalit hin sprinkles, so ginsugo kami pagkadto, nakabaktas la hin kapapason duro. Pero okay la ito kay fresh pa man an pagmumukha. Fast forward na ngani kita ito ngada, adi na ako dapit ha Cebuana, pakadto na paroroonan. Jokes la, tindahan bitaw. Okay, adi na ngani kami ha merkado, naghahanap na ng sprinkles kon hain ito dapit. Naghahanap, tagwaray na it na version. Okay, nakita ko na it tindahan na may balig nga sprinkles, mga be. Sprinkles po. Sprinkles. Ano daw? Sprinkles? Sprinkles ba talaga or sprinkle? Correct me if I'm wrong. Intindihan na la ak intawon, mga be. Nadugay hi tatay pagkuha kay nangutana pa ako presyo kon tagpira. Tag-10 la ito, mga be, so duwa an ako ginpalit. Kon napapansin niyo, mga be, ha, ubos la ako ito na video kay naawod pa ako pag-video-video it damon tawo. Kanina pa talaga ako ito nagkikinita nga kapatis nga fresh pa gud kita. 20 pesos la ngani it amon niya nadara ngada, so sakto la. So nagbayad na kami, then pauli na. Asya it hiya kadamo, mga be, tag-10 la, damo na it hiya. Bago ngay-an kami manguli, kumadto anay kami ha boulevard, nagpahangin kadali kay kauupay it view han dagat. Feel na feel gud it ni Jennifer an kaupay han view ngan karasa it hangin. Maupay it imo katindog ngada, Jennifer, kay baga ka it adto ha Titanic. Heroes man, di ba, mga be? Pero hain man it hi Jack nga makapot ha imo? Jokes la bitaw, kaupay talaga it view han dagat. Feel na feel gud it niya hin pagtindog. Paano naman, mga be, usahay la kami nakapasyada ha boulevard kay adto kami naukoy hit mga kabundok. Bitaw ha Cabibihan kami, Vista del Mar naukoy, waray man ngadto dagat, sanglit pag nakadi ha bungto nga baga hin tapa. O, di ba, umipal la it hibirat, kitaa, feel na feel gud niya pa, or smile pa nga di ka naangay, day. O, see, nakaka-relaxing talaga it pagkinita han dagat, tas mahangin pa gud. Sinsya na, may naipit na bata, char. Bitaw, nakialayon la ngay-an adto hi nanay ha amon pagpapalit han blackening shampoo kay damo na it iya uban. Para bumata-bata it pangita. Para diri ba halata nga tikalagas na. An sugod to ni nanay, duwa nga blackening shampoo an amon paliton. Kahuna niya nga tag-10, pero tag-15 naman ngay-an. So, usa la an amon napalit. Okay, nagbayad na ngani kami ito ngada para makauli na kami kay for sure naghinulat na adto hi Mama hin sprinkle nga Gusakto la liwat pag-abot namon nga may pumalit. So, ako an nag-serve. Huy, sir, bitaw ako nagtakos para naman maka-try ako. Usa la ngay-an it iya ginpalit, mga be. Okay, mabutang na ngay-an ako ito ngada hin sprinkle nga bag-o namon nga pinalit para topping. Then milk ngay-an liwat ito dida han toppings. Siyempre, bubutangan ta pa liwat ito para mas marasa pa hiya, mga be. O, di ba? Sige na, pagpili na ngada hin kutsara para ma-interview ka na. Marasa, Ash? Ngano? Okay naman daw kuno, marasa na para sa ak. Charot! Eme la, mga be, mas marasa pa gud namon ice scramble, mga be. Try ko ngay-an ito, mga be, an nagpalit akon patod. Hoy, Juna, patod, tuhaya it imo pagyamos, ha? Bitaw, duwa ngay-an it amon customer. By the way, mga be, hi Jennifer ngay-an ito ngada an tindera yana, kay hi Mama busy pagbantay it ak bugto. Okay, mga be, hanggang dito na lang muna. Bye-bye!